Hello dear listeners, ni Kasoko Record Studio. Twagarutse n'ibiganiro twizere ko bakunzi ba Kasuku icyumweru mwagitangiye neza. Turaje rero ngo tubagezeho inkuru ziba zicaracara hirya no hino, ariko uyu munsi turaza kujya mu gisata cya football. Tubabwira ko umunsi ku wa gatandatu aribwo derby nyarwanda, aho ikipe ya APR FC iri buze guhura na Rayon Sport kuri stade Amahoro. Hari inkuru rero iri ku kinyamakuru igihe.com ivuga ku bijyanye n'uyu mukino w'akataraboneka, ndetse tukaza kurebera hamwe imyiteguro imeze ite, hari gukorwa iki, ni ibiki biteganyijwe muri rusange. Twihuse reka turebere hamwe inkuru icyo isobanura, hanyuma mbabwira ngo twebwe iyo tubagezaho inkuru tubagezaho incamake. Wakenera inkuru nyirizina ukajya ku kinyamakuru cyayisohoye ukayisoma. Mbabwira ngo igihe ni igitangazamakuru dukunda kwifashisha. Mbwira rero utarakora subscribe, kora subscribe kandi ujye ukora share, usangiza ibiganiro byacu abakunzi bawe. Inkuru rero iragira iti Stade Amahoro yiteguye kwakira derby kuri uyu wa gatandatu. Ibi turabivuga mu magambo, tuze no kunyaruka tureba amafoto. Ikipe ya Rayon Sport irakira APR FC kuri Stade Amahoro mu mukino w'umunsi wa gatatu wa shampiyona wagizwe ikirarane, uteganyijwe kuri uyu wa gatandatu saa 12 z'umugoroba. Amatike yo kwinjira muri uyu mukino yashize ku manywa yo kuri uyu wa gatanu, aho ku nshuro ya mbere ikipe yo mu Rwanda igurishije amatike agashira habura amasaha arenga 28 ngo umukino ukinwe. Ni umukino wagizwe ibirori, aho biteganijwe ko Stade Amahoro izafungurwa saa 6 zo kuri uyu wa gatandatu, maze abitabiriye bakaba bazasusurutswa n'abarimo DJ Brian na DJ Clutch, mu gihe hari n'abahanzi bazitabira ibi birori bya ruhago. Uretse ibi, Rayon Sport ikaba yanateganyije ibindi bikorwa birimo kurushanwa gutera za penalty no gutera amanota neza. Ibi byose bizasaba n'amajwi asohoka neza, ariyo mpamvu yakoze n'igerageza ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu. Igihe yasuye iyi stade mbere yo kwakira derby y'imisozi igihumbi. Aha rero twanyaruka tukarebera hamwe amafoto. Ni ukuvuga ngo ubusanzwe Stade Amahoro ifite intebe nziza, mbabwira ko ni stade nshya itaramara igihe ivuguruwe. Ni ukuvuga ngo ibikorwa remezo byose biracyakora neza kandi birimo. Ngira ngo murabibona ko ku bijyanye na sound batangiye gutegura sound kuri uyu wa gatanu, kugira ngo uyu munsi tuvugana aba aribwo kirori kiza kuba gikubita. Mbabwira ngo abashyushya rugamba harimo DJ Brian na mugenzi we Clutch, hanyuma noneho hakaza n'abandi bahanzi bari buze kwitabira iki kirori bagasusurutsa abitabiriye uyu mukino. Mbabwira ngo uwashaka itike yo kwinjira ntago yayibona kuko amatike yashize ejo. Bivuze ngo ni ubwa mbere ikipe yo mu Rwanda igurishije amatike agashira mbere y'amasaha 28 kugira ngo umukino utangire. Mbabwira ngo Amahoro Stadium iri muri stade za mbere muri aka karere k'ibiyaga bigari ndetse no muri Afurika, iri ku rwego ruri hejuru. Hanyuma murabibona ko imirimo irarimbanije. Aba ni abatekinisiye barimo gufunga icyitwa sound everywhere kugira ngo ikirori kizabe kimeze neza. Ukabona ko ari igikorwa cyafashwemo niyo bita Planet Event Group, akaba aribo barimo gutegura. Urabona Mawaya nawe ahantu yibereye arimo arabikurikirana kugira ngo sound zisohoke neza. Mbabwira ngo muri iki gihugu umuntu wa mbere cyangwa se umuterankunga urenze kurusha abandi burya na MTN Rwanda izamo, kuko iri muri company kabisa zigerageza gufasha kandi zigasapotinga ibikorwa binyuranye. Hanyuma rero tukaba turimo tubona undi muterankunga umaze kwigaragaza mu bintu mu bikorwa binyuranye. Twamubonye muri Tour du Rwanda, twamubonye mu mashampiyona anyuranye, tumubona mu makonseri atandukanye. Uyu mugabo wa Forza kabisa arimo neza. Forza ni company ikora ibintu bijyanye n'imikino y'amahirwe, ariko ubona ko kubijyanye n'inkunga cyangwa se kwitabira ibikorwa binyuranye cyane cyane bya showbiz entertainment na sport, ubona ko bahagaze neza. Babwira ngo uyu mugabo wicaye aha ngaha muramubona, ntimugire ngo ni coach, ahubwo uyu nguyu bamwita perezida w'abafana ba Rayon Sport, Claude Muhawenimana. Nawe yari yaje kureba ikibuga mbere yo kugiki nawe yari yaje kureba ikibuga mbere y'uko gikinirwaho.
babwira ko mu bijyanye na football murabizi ko hajya havugwamo ibintu bijyanye n'amarozi. Burya ntibazakubeshye, haba hari abantu bashinzwe kuza kugenzura ibibera ku kibuga kugeza ikipe igeze ku gitaka igatangira gukina. Birinda ko izo feye zakorwa, birinda ko hari andi manyanga yatuma batsindwa umukino kandi bawuteguye neza. Hanyuma rero sound nicyo mbona kimeze neza kurusha ibindi, ariko turaza no kurebera hamwe ibijyanye n'ibi binywaji bimeze biti. Murabizi Rayon Sport ifitanye imikoranire myiza na Skol. Skol rero ntabwo ari company itunganya umuceri, ni company ikora ibyo kunywa. Twizeye ko rero nayo iza kuba yahasesekaye, babwira ngo iyi ni imyiteguro singiyi Skol iba yahageze, irimo iramanura bya bibindi byayo babikamo inzoga. Hanyuma mbabwira ati rero wowe udafite tike kugeza uyu munsi tuvugana nta handi wayikura. Mwirinde amanyanga mu matike, kubera ko hari abantu bafata amatike mbere bakayafata ari menshi, bakaza kuyagurisha abantu mu buryo bw'amanyanga, ugasanga tike yagurishijwe abantu barenze umwe, hakabamo n'ababifatirwamo bagahanwa kandi batanze amafaranga yabo. So be careful, niba nta tike ufite ihangane umukino uwukurikiranire ku bitangazamakuru, hari ibiri buze kuguha amakuru kandi aryoshye. Mbabwira ngo abasore babiri ni Faustin Mugenzi uzaba ari umwe mu bashyushya rugamba kuri uyu wa gatandatu, yari kumwe na Ngabo Robin umuvugizi wa Rayon Sport. Mbabwira ati rero ni ikirori, ntabwo ari umukino gusa, ahubwo abantu muza kuba mwicaye hariya muri stade Amahoro muraba mumeze neza kabisa. Mbabwira ngo ni Kasuku Record Studio ibagezaho ibiganiro bitandukanye. Njyewe ndi DJ Gasaro, mbwira wowe utarakora subscribe, kora subscribe, ukore like ku biganiro byacu, ukore share, usangize inshuti zawe, kandi ujye wibuka gukanda inzogera igihe cyose ukoze subscribe, kugira ngo nidushyiraho video nshya ihite ikugeraho ako kanya. Mukomeze mugubwe neza. Mbwira abafana ba Rayon Sport intsinzi, hanyuma nkabwira abafana ba APR FC gukanura cyane, kuko iyi ni derby my dear. Okay, bye bye, turi kumwe.